Zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus na, mas kuv niaj hmo los hais dab neeg xwb ces hnub no kuv yuav los hais ib txoj neej neeg rau peb tau mloog na. Mas txoj neej neeg no nws tshwm sim nyob rau lub zos Phuv Kees, nim no sab xeev Khuam, lub nroog Meev Pej na. Ces puag thaum ntawd ces muaj ib co me nyuam yaus lossis tias muaj ib lub zos nyob ntawm Phuv Kees ntawd, nyob tsis tshua deb ntawm Phuv Kees ntawd lub zos lawv muab tis npe Nplog tias Xim Vias Kham Maij no na. Ces ntawm lub zos Xim Vias Kham Maij ntawd ces yog cov Hmoob Thaib uas khiav nyob sab teb chaws Nplog, khiav nyob sab teb chaws Thaib los mus rau Nplog. Cov neeg ntawd yog neeg Nplog thiab tab sis mas lawv khiav mus rau Thaib teb xyoo nim no puag thaum Vaj Pov lawv tawg rog, yog xyoo 75 ntawd mus nyob rau Thaib teb. Mas cov Hmoob ntawd khiav rov qab Thaib teb los mus txog rau tim Nplog ces lawv coj mus nyob rau lub zos Xim Vias Kham Maij ntawd yom. Ces lawv muaj ib co me nyuam lauj, muaj ib co me nyuam ces pheej sib yaum sib yaum niaj hnub mus nim no de, nim no lawv tej niag txiv thoj, tsis cawv thoj lauj, mus lov ntsuag lauj, mus de tej niag txiv ntsiav kws lauj, thiab ho tseem mus de meej muaj txiv nkaum taws thiab mus de txiv ncaim toj lauj no na yom, thiab ho mus de ib co txiv toov laj no na. Nyob teb chaws Xeev Khuam mas cov hav pum khab no muaj ib co zoo yam toov laj tab sis qis qis xwb ces nws ua ib co txiv zoo nkaus txiv quav me es tsawv ntawd. Ces lawv niaj hnub niaj hnub mus de cov ntawd xwb lauj, tsis ua dab tsi ces mus kawm ntawv los txog twb yuav tsaus ntuj li 4 5 moos los pheej tseem mus de cov txiv ntawd los noj ua si na. Ces tej thaum tsis de cov txiv ntawd no ces ho nqa riam mus txiav cov niag toov laj no coj los phua lub plawv lub npaug mos mos coj los noj ua si. Tej thaum tsis muaj no zaub ua ntxuag mov ces ho mus txiav cov niag toov laj coj los hau ntxuag mov thiab noj ntxuag mov na. Ces mus ces muaj ntsuag xyoob ces ho los ntsuag xyoob mus thiab na, ces sawv daws sib yaum sib yaum li ntawd mus. Ces muaj ib tug me nyuam ntxhais Hmoob Hawj, tus ntawd yog tus hlob zog, nyuag paub tab zog, tej zaum yuav muaj li ntawm hnub nyoog yuav muaj li 14 15 xyoos ntawd. Ho muaj ib tug tub Hmoob Vaj ces no nws lub npe hu ua Yeej no, mas nws no hnub nyoog tej zaum thaj tsav li ntawm 8 mus rau 9 xyoos no xwb na. Ces lawv tuaj mus de txiv toov laj ntawd lauj, lawv tuaj ntawm lub niag zos Xim Vias Kham Maij ntawd nce mus rau Phuv Kees ntawd, lem rau Phuv Kees yuav mus Nab Thuam, mus Nab Thuam ntawd. Ces pheej niaj hnub niaj hnub tuaj li ntawd ces cov roob pum khab ntawd mas no loj loj dav dav tas zog ces tej thaum ces lawv nce taws roob tuaj mus, tej thaum ces lawv raws rov tav toj, vim rau qhov tias mus raws roob ntawd ces tsis tshua tau cov txiv ntawd coj los noj ua si na ces lawv mus raws cov puag nram tw kwj ha ces nws ho muaj me ntsis hav zoov nrog ces thiaj li muaj cov txiv ntawd ntau, thiab nyuj twm los tsis tshua mus tsoo nrad es thiaj muaj cov txiv ntawd ntau. Nyob rau hav zoov no tias thiaj muaj xyaw cov txiv ntsiav kws, lawv hu ua txiv ntsiav kws, nws pheej daj daj lub ntsiav kws ntawd noj thiab na, qaub tsawv qab tsawv thiab kuj muaj txiv ntsuag sa raws tej niag ntug ntawd mus lov cov niag ntsuag sa lub mus de cov niag txiv ntsuag sa thiab tej thaum tseem ho muaj txiv kub nyuj thiab los na ces lawv niaj hnub tuaj mus li ntawd ces kuj tsis muaj teeb meem dab tsi thiab lauj. Ces muaj ib zaug ces nim no lawv mus de txiv meej muaj tag, de txiv meej muaj tag ces no tsis tau tsaus ntuj thiab lauj, ces cov niag tseem sib yaum mus de txiv cov thoj. Mas nyob ntawm txoj niag txiv meej muaj ntawd mas nws yog ib lub qub zog zos Nplog, ces nyob hauv qab no ces yog ib lub niag kwj ha, yog kwj ha liaj na, ces nyob nram qab uas txoj maj muab ntawd ces yog lub zos Nplog qub, ces ntawm qab zos Nplog ces yog ib lub liaj. Ces nyob rau ntawm lub niag zos Nplog no ces Nplog tsis nyob, Nplog khiav tag ces tseem tuaj xawm xeeb ua ib co niag hav txiv yeem me ntsis me ntsis ces muaj txiv cawv thoj lauj, muaj tej niag txiv vaj khauv lauj, txiv hmab txiv ntoo nyob ntawd tab sis neeg tsis nyob los ces muaj ntsis fab ces cov me nyuam ntawd pheej mus niaj hnub mus maub mus de tej niag txiv ntawd, ib co mus lov ntsuag vim tias lawv cog xyoob ces lawv tsis nyob thiab na. Ces ib txhia ces ho tuaj mus txo cov niag ziab vaj khaum, nws lub zos nws muaj ib tsob vaj khaum loj loj tas zog ces lawv tuaj mus txo rau niag vaj khaum lawv cov ziab coj los mus cuab noog thiab. Cuab noog noj ntses lauj, cuab niag noog thuaj pais tej hav dej ntawd no na. Ces lawv tuaj mus ces nim no muaj ib tug niag niam tais mas yog nplog mas no lawv pheej muab hu pog Vwm pog Vwm no. Ces tus pog Vwm ntawd mas no nws tsis txawj hais lus no na, ces nws los nyob ib leeg puag tom tw mus tom zos Hmoob no mus ces dhau plaws ntawd rau sab tod, nws los nyob ib lub nyuag tsev zoo nkaus tsev liaj na xwb. Ces lawv tuaj mus ces cov me nyuam yaus ntshai tus pog ntawd thiab lauj, ces tuaj mus yog tus twg no suab nim no qw li cas thiab twm los xwb ceeb ces yeej khiav li xwb no. Vim tias lawv tias niag pog Vwm no mas pheej caum neeg mos muab neeg ua li ub li no, yog txiv neej ces muab mos ua li xwb ntag no na, ces ntshai ntshai. Ces lawv niaj hnub tuaj mus de txiv ne ces muaj ib zaug ces cov niag nim no ntawd nyob ces tos nco lawv has ntuj, lawv mam ntsia rau, lawv nce txiv cov thoj rau saum toj, ib co niag mus nce vaj khaum es txo ziab no ntsia rau nram qab liaj, dhau plaws lub niag txiv hav txiv yeem nram qab xwb. Twb muaj ib tug me niag yawg mas cav nim tuaj mus nuv ntses rau nram lub pas dej nrad thiab tuaj mus muab cov niag kaus suam, cov niag suab na, cov niag suab lawv yuav coj mus fiab ua lev na. Txawm cav tuaj muab cov na poj ruav muab mos, thaub mas quaj tsis quaj ntsaj tsis ntsaj xwb, xyov yog ua li cas cov me nyuam me thiab tsis paub ntshai tsis mus xyuas. Ces nyob rawv saum ntoo xwb, ces yog tus twg nws dhia daj li nrad los xwb ces sib txeem khiav thiab yuav nce qhov kom siab tshaj plaws kom niag poj Vwm ntawd txhob tuaj tau. Ces lawv mus ua li ntawd pheej mus nyiag txiv caj toj no kuj lom zem kawg kiag thiab lauj, tsis nco qab fab tsi ces yawg ntawd tos nco xwb twb mag mos lawv mas ntshai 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 tsis ntshai poob plig tag. Ces li ntawd xwb los tseem tsis txaus ces hnub tom qab xwb ces lawv tsis rov qab tuaj mus ncig dua. Tab sis mas lawv ntshai tuaj qhov ntawd lawm ces no lawv rov qab tuaj mus ncig dua ces lawv tseem coj ib tug niag tij laug loj tsawv lawm na, muaj hnub nyoog tsawv, ntawd lub npe hu Xyoob no. Tuaj mus ces yawg ntawd mas yog neeg loj ces nws tsis ntshai ces nws niaj hnub tuaj mus txiav cov niag xyoob uas nplog cog ntawd coj los mus txua ntaj lauj tej ntawd no, mus txiav cov niag xyoob mos mos kom tab tom zoo ua mov raj no coj los ci mov raj rau me nyuam yaus noj kom sawv daws nim no tsis txhob ntshai thiab sawv daws mus zov nyuj zov twm los kuj muaj thiab na ces pheej tuaj ua ntawd ces hnub ntawd ces yawg tseem coj tuaj mus ces tuaj mus txiav mov raj. Yawg cav khav khav tsis ntshai ntag na, cav ib ntsis tuam phov ntws pem los nrov vij vooj vij vooj cuag npaum nkaus li dab tsi xa pem mas ntuj nrov ntsuag lawm npaum nkaus li luag tsheej thooj ntoo khoob los yog ua cas mas dig dooj dig dooj pem los xwb mas yawg cav no ntshai tas yawg xav xav tias o, zaum no mas tuag xwb xwb lauj, tsis twb khiav cov me nyuam yaus ces yeej hnov lub suab lawm xwb yeej khiav lawm tab sis mas yawg tseem tias tsis ntshai tuaj txog ces ci mov raj ces cev mov raj rau noj xwb ntag. Ua cas nrov zoo los yawg mloog zoj tsis khwm yawg tuam phov ntws yawg ntshai tsis ntshai yawg qw, pab kuv, pab kuv, poj ruam muab kuv txhom lawm, poj vwm muab kuv txhom lawm. Ntshai tsis ntshai twb tsis tau muab dab tsi txhom yawg los khuam niag xyoob a, nyob ntawm ntug liaj xwb mas yawg mas nim tsa tes tsa taw mas pab kuv, pab kuv, poj vwm poj ruam txhom tau kuv lawm. Cov me nyuam yaus ntuj luag tsis tau, poj vwm txhom koj cas laj xyoob khuam koj xwb na. Los lub suab los ntses nkaus pem los mas saib no ntuj yog tib pab niag twm xwb. Yawg mas ntshai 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 poob plig tag, zis los hauv ris tag li thiab, tseem tau yawg niam tau tuaj mus hu plig tib si. Ces dua qhov ntawd los na, ces dua hnub ntawd los ces tau li ntawm kem li pab mas li ntawm ob hnub los yog peb hnub ntawd. Ces cov me nyuam yaus no tsis muaj tus loj na, pheej muaj ib co coob coob mas tsis nco qab npe tag li, pab mas li ntawd muaj yim cuaj leeg no na. Tab sis mas muaj tus nyuam ntxhais kuv hais Hmoob Hawj 14 15 xyoos no thiaj yog tus ib nyuag loj paub tab zog xwb ces lawv thiaj rov qab mus lauj. Ob peb hnub tom qab no ces lawv tsis mus ntawm lub, nim no, lawv tsis mus de txiv ntawm, lawv mus de txiv Toov Laj, mus rau tej niag txiv Ncaim Toj lauj, tej niag txiv nim no mus rau tej niag txiv kub nyug tej no na. Ces lawv tuaj mus lauj, lawv tuaj mus tab sis cov txiv toov laj mas tsis yog txiv toov laj loj loj, peb hais txiv toov laj tiag tiag no, cov no mas yog me nyuam yaus pheej muab ua txiv toov laj kuj tsis tau paub lub npe ua cas, tab sis nws zoo txob toov laj nws tsuas txij hauv caug tej xwb na, mas nws txhawv qab qab dej cov txiv li txiv mos qas me es ntawd na. Ces lawv thiaj mus de de ces mus ces twb yuav tsaus ntuj na, pab mas li ntawm 4 5 moos tsaus ntuj no lawv mam mus ces lawv mus mus ces lub niag zos dhau plaws lub niag zos Phuv Kees ntawd tom ntej ces sab tim ntej ces muaj ib lub niag roob es yuav ntxeeg mus suab nram Nab Thuam na. Ces Nab Thuam ces mus txoj kev nce saum roob mus ces mus sab nraud ces mus rau Nab Thuam no ces lawv tsis mus nraud ces lawv vij raws nqaj roob ntawd puag nrad lauj. Ces lawv mus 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 ces mus ntawd puag tod ces tom zos Nplog no. Ces lawv mus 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 de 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 txiv ntawd mus txog puag nram zos Nplog ntawd ces ua cas ib tus me nyuam tub Hmoob Vaj no na, tab tom hnub liab pliv puag tim npoo ntuj no na. Ces lawv mus mus txog ntawd ces muaj txoj kev tsheb nqis saum roob saud los mus, ib yam tias muaj mus saum zos Nab Thuam saud los mus rau Phuv Kees thiab na, ces txoj kev tsheb loj ntawd los mus hla ntawd rau nram zos Nplog ces mam mus puag tom Phu Xab Vam lawm na. Ces lawv los txog ntawd ces txog zos Nplog lauj, ces hnub liab pliv nyob puag tim npoo ntuj xwb ces nim no qhov chaw ntawd no mas cov neeg yeej pom thiab cov neeg yeej hnov hnov xov yeej tham tham na, tab sis mas tus me nyuam tub tsis paub xwb no ces tus me nyuam ntxhais muaj 14 15 xyoos los nws yeej kheev hnov hais tias qhov niag chaw no mas zoo caij zoo nyoog ces yuav muaj nim no poj ntxoog los sis tias muaj dab tsi tawm rau ntawd. Ces lawv tuaj mus ces yog ntawd ntsia ntsoov xwb lauj, yog ntsia ntsoov pom ib tug neeg tod yog tseem xav tias ntshe lawv tuaj zov nyuj yuav tsaus ntuj ces tsis tau mus tsev ces tseem muaj neeg nyob tod ces taug luag ces mus de txiv toov laj tod tso mam los. Cas tos nco xwb niag ntxhais nim no 14 15 xyoo nws paub ces nws tsis kam qhia thiab, ib los tom no rov qab los tom no no ces hu ceev ceev lauj. Hu ceev ceev ces niag me nyuam tod tsis paub thiab ces mam li lawv qab loo los ces lawv nyob kiag tom txoj kev tsheb loj no tos xwb ces niag ntawd los txog ntua xwb ces nws tias, Dab, khiav poj ntxoog ces sib tw khiav nce toj raws txoj niag kev tsheb ntawd los, ces sib tw huas ntej xwb ces khiav mas cuaj kaum ceev tsis ceev los li. Los mus txog puag saum no ces tus me nyuam tub saib zoj tib co poj niam xwb ces nws cia kiag cov ntxhais ua ntej tag nrho, tus ntawd 15 xyoos tab sis ces nws ua ntej khiav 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 los mas ntshai tsis ntshai li. Los txog tsev ces ua rau tus me nyuam tub nws muaj mob tag li lauj, ces tus tseem tau mus nrhiav cov neeg tuaj hu neeb, tuaj mus ua neeb, tuaj mus hu plig. Ces ua ua ces nrhiav tau ib tug niam tais, ces tus niam tais ntawd tuaj mus no hu thaj plig ntawd mas hu no keej tshaj plaws li no na. Raws li lawv piav thiab lawv tham, nws tuaj hu mas nws muab tsis tsawb lauj, me txiv hmab txiv ntoo hu plig yam li nplog hu xwb no. Ces twb ib tag hmo, tsaus ntuj ib tag hmo, thaj tsam li ntawm 10 moos tej ntawd ntag los ces nws mam tawm mus hu plig pem kev. Ces ua cas nws mus hu hu plig xwb ib ntsis los ib tug kab los rau hauv nws lub tais lawm, ib chim los ib tug kab, nim no pab laug tsov lauj, tej ub tej no ces tias cov ntawd ces yog hu plig, tus plig los. Ua cas nws leej ua luaj thiab nws ua li ntawd tag xwb cas tau ob peb hnub tom qab no xwb ces tus me nyuam ntawd cia li zoo thiab ces thiaj li zoo lawm. Ces zoo los ces lawv mam tham lawv mam piav ces tias qhov chaw tid ces yeej muaj li ntawd tiag no, kom tsis txhob pais, pais los kom ua zoo saib, tsaus ntuj lawm ces kom txhob mus thiab thaum kaj ntug hnub liab pliv no tsis txhob mus qhov chaw ntawd. Txij thaum ntawd los ces lawv thiaj tsis kam mus na, lawv thiaj tsis kam mus qhov chaw ntawd mas nyob rau tam sim no ces qhov chaw ntawd ces lawv muab luaj do do lawm ces tam sim no kuj tsis muaj dab tsi ntshai, neeg kuj pib mus nyob zuj zus rau qhov ntawd lawm ces no cov nplog tod los kuj nyob tsawg lawm tab sis Hmoob nyob nam tuaj mus rau sab tom ub tom no lawm ces lub zos Nab Thuam no los tam sim no neeg kuj nyob tsawg. Ces tam sim no lub zos Phuv Keeb ntawd los neeg kuj nyob tsawg tsawg na, tsis muaj coob mus rau tim zos Xim Vias Kham los neeg nyob coob neeg khiav tas, mus nyob rau li tej Nas Xus, Phoo Xab Vam los mus rau Mab Nuais tej nram no tag ces ntshe tsis tshua muaj neeg nyob lawm. Mas txij thaum ntawd los ces cov neeg thiaj tsis tshua pom tus xwm txheej no tshwm sim lawm mas no hais rau sawv daws tau paub yog mus txog qhov ntawd los ho kom xyuas thiab seb zoo li cas lawm, rau qhov tias tau ntev no kuj tsis nrov neeg cov tham tias zoo li cas tshwm sim dab tsi li thiab na. Ces tom qab no ces tus tub ntawd nws thiaj li tau tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv thiab tsis nyob lub teb chaws ntawd thiaj tsiv lub teb chaws ntawd los mus rau lwm qhov lawm. Mas kuv paub ces tsuas paub li no, kuv tham li no rau peb tau mloog xwb, yog tias leej twg ho paub qhov no ntxiv thiab los ho tham mus ntxiv thiab na, mas kom peb sawv daws thiaj tau paub. Es tias no mas tseem yog txheej nim no, no mas yog pab mas li ntawm xyoo 1996 los mus rau 97 ntawd xwb no na, raws li tus piav hais na. Mas kuv tsuas los hais li no rau peb sawv daws tau mloog tau kawm xwb. Leej twg paub li cas los hais tuaj no khoom li hais rau peb mloog, yog tias tsis khoom thiab tsis muaj sij hawm hais no los ho xiam xav lub sij hawm sau ntawv lossis tias hais tuaj rau kuv, sau rau kuv tus email li kuv muab rau nej no kuv mam li